Line Mphatso Tebulo ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC poyamba nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pa chitukuko, amene mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wa dziko la China ndi mayiko aku Africa ku Beijing. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, MBC ikubweretsa poyera zomwe boma likuchita pa ntchito yolimbana ndi kunyenchera mdziko muno, ndipo ntchito yofufuza ndege yomwe yasowa mdziko la Russia ikupitirira. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi ndi dziko la China, makamaka dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Chakwera amayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, pomwe amanyamuka mdziko muno kupita ku Beijing dziko la China, komwe akachita nawo msonkhano wa mayiko mu Africa ndi dziko la China. Mayeso Chikhadzula wadza ndi ripoti. Dr. Chakwera anati boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Pamenepa Dr. Chakwera anatsindika kuti dziko la China limathandiza dziko la Malawi m'madera osiyanasiyana a chitukuko, zomwe zathandizanso kwambiri kuti dziko la Malawi lipite patsogolo pa chitukuko. Pa mfundo iyi President Chakwera anati ulendo wake wopita mdziko la China ndi ofunikira kwambiri kamba kuti uthandiza kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndi ntchito za chitukuko chosiyanasiyana, kamba kuti pambali pa msonkhanowu akakhalanso kambirana zosiyanasiyana pa nkhani za chitukuko. Ubale wathu ndi dziko la China anthu mukudziwa ndi ubale umene tsopano wakhazikika, ndipo zina zimene adachita kale kuno potithandiza pa ntchito ya chitukuko ndi zina zimene tili kupitanso kukakambirana kuti tichite kutsogoloko polingana ndi plan ndi masomphenya aja amene tawuza Malawi onse. Ndi ntchito yofunikira koposa tikhala ndi mkumanowu wapadera monga ife ndi China, komanso tikakhala nawo pagulu lonse lokhudzana ndi mayiko amu Africa. Kotero kuti ife tinchiyembekezo kuti ubale wathu tsopano kupita step ina chifukwa choti zina zimene tayala ndi kuti tithandizane ndiwo ndi ife ndi zinthu zimene zitithandiza kwambiri, makamaka tikamaona za ulimizi, ngakhalenso za kuchereza alendo, komakamanso za migodi. Kulendowu President Chakwera akakhalanso limodzi ndi atsogoleri osiyanasiyana a mayiko amuno mu Africa, koma akambirana mfundo zosiyanasiyana komanso mapulani amwe boma la China lingagwirire ntchito ndi mayiko amu Africa kuyambira chaka chamawa cha 2025 mpaka na 2027. Cholinga cha ndondomekozi nkuthandizira kuti boma la China likawunike bwinobwino momwe lingathandizire mayiko amu Africa m'magawo osiyanasiyana a chitukuko mzaka zitatu zikudzazi. President Chakwera mwazina akuyembekezanso kukumana ndi President wa dziko la China Xi Jinping. Mwazina pa zokambirana zawo akuyembekeza kukambirana nkhani yolimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa maka pa ntchito osiyanasiyana kuphatikizapo za mtengatenga ndi zomangamanga. Boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi kuyambira kalekale maka pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna za boma komanso wachiwiri kwa nduna, akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP ndi ena mwa akuluakulu omwe anaperekeza President wa dziko lino pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu International Airport, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ali ndi okhudzidwa ndi imfa ya awiri zingani omwe anali mtolankhani komanso mkhalakale olemba mabuku mdziko muno. Kudzera muchikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa, President Chakwera wati dziko lino lataya munthu amene anadzipereka kukweza ntchito makamaka dziko lino kudzera mu ntchito yake. Ndipo nduna wa zofalitsa nkhani watanthauzira ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 lomwe kampani yofufuza za ngozi ya ndege ya German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation yatulutsa lachisanu lapitali pa 30 August. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati atanthauzira ripotili pofuna kupereka uthenga
wa zomwe zili mu ripotili mu chiyankhulo chomwe anthu onse mdziko muno angamvetse chomwe mchichewa. Padakali pano akunkuyu ati sangayankhuleko kalikonse ngati zipangizo zomwe ripotili likunena kuti mu ndege munalibe zingachititse ngozi kapena ayi. Iwo ati zonse zidzadziwika mu ripoti lomaliza la kafukufuku wa kampaniyi. Ripoti imene Amalawi amakhala akudikirira ndikudziwa ripotilo latuluka dzulo pa 30 August. Wina mmene lero sipakhala chosiyana ndi zimene ripoti yanena. Koma chimene tinafuna lino ndine tipange limodzi ndi chani. Pozindikira kuti ripoti ija akuifunanso ndi Amalawi. Ndipo Amalawi amenewo alipo amakhala mutawuni muno, alipo amakhala kumidzi. Amalawi amenewo amemilidwa ndi aphungu awo. Ndedzulo tili ku nyumba ya malamulo timaona mapempho amene amabwera kuphatikiza mapempho amene abwera kwa ineyo directly kunena zokuti nkhani ya ripoti tipangizo kuti aliyense amalembekezera ripoti lolipezi. Podziwa kuti aja mapanga zakafukufuku ananena kuti ripoti adzatulutsa kudzera pa tsamba lawo pa website yawo ndipo apangadi zimenezo zodzulo. Koma mukudziwa kuti Amalawi amene amatha kukhala ndi internet ndi Amalawi ochepa kwambiri. Tili ndi Amalawi ochepa amene ali pa internet ndipo tili ndi Amalawi ochepa amene akutsatira zimenezi komanso mwina muchiyankhulo chimene chili pamenepo. Ripoti ili analipanga muchiyankhulo cha Chigermani ndipo pakulibweretsa pa website pawo alimasulira kulika mu Chingerezi. Koma tikudziwa kuti titaphonyeka ndi kumva Chigermani alipo amene samvanso kukhale Chingerezi. Motero ndikupempheni kuti mmene ndikunena zokuti sindipereka cha chilendo chilichonse koma ndinena cholinga cha mkumano uwu tinakhala kuti tili ndikuthekera ifeyo ngati Ministry of Information nofalitsa nkhani tinakhala ndikuthekera kokuti ripoti imene Malawi aliyense adzionereka pa internet. Tinakangona zoti Amalawi kumudzi kumene muli pitani pa internet mukaone ripoti. Wapodzoti Malawi aliyense sizingatheke kuti atero mudatelepa ntchito yofalitsa nkhani kufalitsa nkhanizo munjira imene aliyense akhoza kumva. Kotero ndakuitana lero kuti mundithandize kufalitsa nkhani muchiyankhulo chimene aliyense atamve. Chimene tabwerera pano ndi chakuti ripoti ili limene tsopano talipitirizanso kulibweretsa muchichewa kuti ndingotenga nawo mpata kuti ndiwerenge ripoti limenelo muchichewa kuwerengera munthu wakumudzi. Kuti potero tisasiye wina aliyense pachina chilichonse chimene chakhala chikuchitika komanso chikhale chikuchitika. Ndipo padakali pano mabungwe omwe si aboma pansi pa mgwirizano wa Human Rights Consultative Committee alangiza anthu mdziko muno kuti apewe kulowetsa ndale pa nkhani ya ripoti loyambirira lokhudza kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe idachitika mu June. Wapampando wa mabungwewo a Robert Mkwezalamba ati ngakhale ripotilo silidapeza umboni wa chiwembu pa ngoziyo pala anthu ena omwe angofuna kusokoneza anthu pofalitsa bodza pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pa ndale powaloza chala anthu osalakwa. Ndizoona tinaitanitsa msonkhanowu ndi cholinga chofuna kuyankhula kwa Malawi ndi kupempha kunena kuti takhala tikudikira ripoti ili chifukwa wina aliyense wakhala okhudzidwa kuti kodi chinachitisa ngozi ya ndege mu chikangawa ya Vice President ndi ena amene ali mu ndege ndi chani. Ndiye tikuyamika kunena kuti sadachite jenkha President ndi boma lawo koma kupempha maiko kuti atithandize amene angakwanise kufufuza. Ndiye mwamwayi bungwe la ku German linabwera poyera kuti ife tikuthandiza tifufuza komanso chosangalatsa nchonena kuti ndiyeni aka ndege imene inachita ngozi chifukwa ngati unapanga ndege umakhala ndi chikhumbokhumbo chonena kuti mbiri yako isaonongeke yonena kuti ndege zako zimangogwa wamba. So ali ndi kuthekera kufufuza kuti aone kuti chinachitisa nchani ndipo ndi anthu odalirika onena kuti atipasa ripoti lenileni la chimene chinachitisa. Koma padakali pano timaona kuti angopereka mfundo zikuluzikulu zimene atakaziunike pamene akapanga kazukuta wa ripoti limene latuluka kapena chimene chinachitisa kuti ngozi ichitike. Kunali kovuta kuti lero angogamula
chifukwa sanazunike information imene atipasa Amalawi. Ndiye tikunenanso kuti mu spirit yomweyo kapena mu ndondomeko yomweyo Amalawi ali ndi ufulu oyankhulapo maganizo awo amene akuganiza kuti zinachitikira, koma kupereka maganizo tikuwapempha kuti asaphinje maufulu anthu ena, asaponde mabala a anthu ena chifukwa mabanja anthu adakalirabe. Komanso tikudziwa atsogoleri a dziko lino ndi mmodzi wa anthu okhudzidwa, ndiye kubweresamo mwachisanzo nkhani za ndale kuti zinatere zitisokoneza. Ife tikanakonda kuti tonse tidikire ripoti lomaliza likadzabwera tizakhale ndi kuthekera kolivomera, chifukwa ukuku kumene apangapo kungotikonzekeresa kuti zinakhala chonchi pang'ono, koma zimene zinachitika zenizeni tizatha kuyesera kuzimasula. Ndiye sizingangochitika usiku umodzi, ndikuona kuti azatipasa ripoti chaka chamawa. Nkhani zathu zomwezi tsopano tikupatsani kwa anzathu ku Lilongwe, komwe chipani cha Malawi Congress MCP chikuchititsa msonkhano wa olemba nkhani. Munali ndine Mphatso Tebulo, mwakoma nonse.